Hello, damdam maw? Tuni Mission News a thulu pen a kimu thei lo khut tawh gawl kimeksak hi na, Theophan tangthu hi. Hih tumna lam Africa leitang lianpi sunga Guinea gamah Sani ni zingsang khatin Theophan in kumpi sangah sangkah dingah kithawi laitakin lauhuai thu khat hong piang hi. Muh theih loh khat in a gawl meksak hi. Ahi zongin Theophan gawl a lencip pen mu thei lo hi. Amah lau lua-in inn pan sangah hong tai hi. A sawt loin a ngeina bangin hong nak kik thei hi. Ahi zongin hih pen a kipatna lam hi pan hi. Amah lamet lo laitakin a kimu thei lo khut in Theophan gawl meksakin amah nak thei nawn lo hi. A nak theih nadingin hong pusuak khia in huih dik theihna mun hong zong hi. Lunghimawh in a pa in zato ah paipih in siavuan pan natna khat zong mu lo ahih manin na cidam hi, bangmah natna om lo hi a ci hi. Theophan pa in zato dang khat ah paipih leuleu a, tua siavuan pan zong natna khat zong mu lo ahih manin nang na cidam hi na ci leuleu hi. Ahi zongin Theophan in ahi lo khat, cidamna tawh kisai lo ahih lam khat thei ta hi. A pa in lungsim lam natna tawh siavuan a paipih a, siavuan pan zatang pia hi. A zatang a nek khit ciangin Theophan thuakna nuamtuam tawh kibang hi. Ahi zongin zatang ten dawi gilo dona khawlsak tuan nai lo hi. A sawt loin zatang ten phattuamsak nawn lo ahih manin a cih nading thei nawn lo uh hi. Awlkhatin biakinn ah kikhawm in cih za hi. Theophan a neu lai-in Sunday nisim biakinn ah kikhawm ahih manin a cihnopna thei thei lo hi. A beisa kum khat lai panin biakinn ah kikhawm nawn lo hi. Biakinn ah kikhop kik ding kisamsa lo ahih manin tua hausimna man awlmawh lo hi. Ahi zongin biakinn ah kikhawm sin aw cih hausimna zaza lai hi. Theophan in Pasian hong hopihpih ahi kha diam ci-in lamdang sa hi. Amah zong Lai Siangtho hong sim hong kipan ta hi. Lai Siangtho a sim ni zan ciangin ihmu thei zaw deuh hi. Tua hangin a innkuanpihte tawh Sunday nisim biakinn ah kikhawm ding khensat ta hi. Tua hun laitakin Theophan pano amau kiangah hong hawh hi. Theophan in amah nak theih loh thu pano kiangah hong gen hi. Biakinn ah kikhop ding hausimna thu zong gen hi. Theophan pano pen Seventh Day Adventist pawlpi mi khat hi a, Guinea gamah leitung bup huam Pasian gam zai nading Pasian nasem khat ahi hi. Ama gam sungah a kiphak zawh loh mun mite kiangah Topa Jesu thu va gensawn sangmang khat ahi hi. Theophan pano a tamzaw tapidaw ahi nai lo mite tawh semkhawm hi. Ahi zongin tu laitak a tupa in huhna a kisap lam aman a mu hi. Thungen dingin Adventist pawlpi ah nong pai phel mawh ding hi. Hih pen nang a dingin a hoih penpen buaina siansakna hi thei kha ding hi, a pano in a ci hi. Sunday ni kik ciangin Theophan a pano tawh biakinn ah kikhawm uh a, tua lai-ah sun thapai om uh hi. Nitum khit ciangin inn ah ciah kik a, cikmah a tuak khak ngei nai loh lungnopna hong ngah hi. A tua zan ciangin kha tampi hun lai sangin nakpitakin ihmu thei zaw hi. Tua khit ciangin Theophan pen Sabbath nisim biakinn ah kikhawm a, Sunday le Thursday nisim thungetna kikhopna hun gelna kihel hi. Dawi gilote bawlsiatna Topa Jesu in hawlkhiat nadingin Adventist ten thu ngetsak uh hi. Hun hong bei toto mah bangin dawi gilote bawlsiatnate zong ni khat khit ni khat hong tawm semsem a, a tawpna amau zong khawl ta uh hi. Theophan in pawlpi a thupitna na tel semsem ta hi. Siavuante hotkhiat theih lo Topa Jesu bekin honkhia zo hi. Theophan in ama lungtang Topa Jesu kiangah ap a, Seventh Day Adventist pawlpi sungah hong lut ta hi. A beisa kum thum lai-in note Sabbath 13na sumpi tawh Guinea gam Conakry khuapi ah Seventh Day Adventist pawlpi sang le laisinna inn dei thak khan hong behlapsak theih mah bangin lungdam hi. Mai Sabbath ciangin zong om lai Theophan tangthu ngai ciat lai ni. Amen.